Hai Sob, selamat datang kembali di channelku Farahin Vivi. Nah, kali ini saya akan membagikan tutorial cara memperbaiki data isian sensus penduduk online yang sudah terlanjur terkirim. Nah, mungkin di antara kamu-kamu sekalian ada yang isian datanya salah. Nah, kali ini bisalah diceki-ceki ya, gimana sih cara memperbaikinya. Karena baru aja sih info terbaru bahwa sudah ada menu perbaikan data di link sensus penduduk online. Jadi jangan khawatir kamu-kamu yang isiannya kemarin salah. Nah, kali ini bisa diperbaiki. Waktunya juga masih sama sampai dengan tanggal 31 Maret 2020. Tapi sebelum itu, jangan lupa subscribe ya guys. Nah, kali ini saya akan kembali membuka Android saya. Seperti ini tampilannya. Dan browser pilihan saya tentu saja Chrome, karena Chrome adalah browser yang terupdate dan terpercaya. Kemudian seperti biasa kita ketik linknya, yaitu sensus.bps.go.id. Nah, kita tunggu ya sampai halamannya benar-benar termuat. Sudah mulai muncul, sabar saja. Nah, sensus penduduk online dimulai tanggal 15 Februari sampai 31 Maret 2020. Ada baiknya kita baca dengan cermat panduan yang ada di halaman tersebut. Jadi kita benar-benar paham dan mengerti sehingga tidak terjadi lagi kesalahan dalam pengisiannya. Untuk masuk kembali ke halaman pengisian, seperti biasa yang harus kita isi atau kita masukkan adalah nomor induk kependudukan dan nomor kartu keluarga yang kemarin sudah kita daftarkan. Diingat ya, nomor induk kependudukan dan nomor kartu keluarga yang kemarin sudah kita daftarkan. Nah, setelah itu jangan lupa ada 6 digit kode angka yang harus kita masukkan. Kemudian klik cek keberadaan, dan jika terjadi kesalahan, tetap klik saja, karena kemungkinan itu pengaruh sinyal yang buruk. Nah, setelah itu kembali kita diminta untuk mengisi password. Kalau lupa gimana ya passwordnya? Dicoba dulu sambil mengingat-ingat apakah passwordnya seperti ini atau mungkin ada password yang lain. Nah, jika sudah mengisi password, sudah memasukkan kode yang 6 digit itu, dan ketika masuk tetap saja passwordnya salah, jangan khawatir karena ada menu reset password. Nah, ketika kita klik reset password, maka akan muncul pertanyaan keamanan yang kemarin sudah kita pilih.
Kemudian, berikan jawaban sesuai jawaban yang kemarin sudah kita buat. Selanjutnya, masukkan password yang baru. Usahakan diingat passwordnya ya, karena ini untuk login suatu waktu ke depan. Kemudian jangan lupa 6 digit kode atau angka yang tertera di halaman tersebut. Selanjutnya, kita verifikasi. Nah, selanjutnya akan muncul keterangan seperti berikut. Ada lihat hasil, perbaiki isian, dan unduh bukti pengisian. Karena tujuan kita login kembali adalah untuk memperbaiki data yang salah, maka yang harus kita pilih adalah perbaiki isian. Selanjutnya, pilihlah bagian mana yang akan diperbaiki, dan kemudian jangan lupa untuk simpan sementara dan lanjutkan dengan mengirim. Jangan lupa, perbaikan ini hanya berlaku sekali untuk satu keluarga. Jadi, gunakan kesempatan ini, jangan disia-siakan. Selamat mencoba dan semoga berhasil. Good luck ya. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.